Estrada públiku iha territóriu nasionál kuaze iha sinais tránzitu ne'ebé monta iha estrada sira. Funsaun husi sinais tránzitu ne'ebé iha atu fó atensaun, proibisaun, instrusaun no fó orden. Maibé iha prátika loroloron iha estrada públiku, iha ema barak seidauk kumpre funsaun husi sinais tránzitu sira ne'ebé iha ona. Liuliu sinais tránzitu faixa rodajen ka zebra cross, ne'ebé ba ema la'o ain sira uza hodi hakat ka korta estrada. Zebra cross ne'e hahú instala dahuluk iha mundu ne'e iha tinan 1951, iha Slough, Inglaterra. Marka estrada ne'e bolu zebra cross, tanba marka ho kór metan no mutin ne'ebé hanesan ho strip iha animál zebra. Iha arkivu governu britániku nian, esplika ona katak zebra cross ne'e mosu tanba sai parte ida husi governu nia kampaña ba seguransa estrada. Iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Tránzitu no Seguransa Rodoviária Munisípiu Dili nian, durante ne'e halo ona servisu ho másimu hodi fó hanoin ba ema hotu ne'ebé kondús motoriza no karreta, inklui sira la'o ain, atu utiliza didi'ak sinais tránzitu sira ne'ebé iha ona, nune'e antisipa dezastre ka asidente tráfegu. Iha ne'e, iha ita-nia kapitál nasaun Timor-Leste, iha liuliu kapitál Dili. Kuaze estrada sira iha kapitál ne'e, kuaze iha hotu ona markasaun hanesan zebra cross. Agora zebra cross sira-ne'e ninia funsaun, para atu halo saida, ninia funsaun ba ema la'o ain sira. Ema la'o ain sira. Maibé zebra cross sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha, ita-nia sidadaun sira balu falta de koñesimentu, balu iha koñesimentu duni, mas sira rasik maka lakohi atu halo tuir lei haruka. Ezemplu, zebra cross. Zebra cross sira ne'ebé maka hanesan ita-nia sidadaun sira atu uza ka, ultrapasa ka, ou hakat liu iha zebra cross ho didi'ak maka ne'e. Zebra cross ne'e ninia funsaun para ema la'o ain sira hakat liu zebra cross. Wainhira sira hakat husi estrada sorin ba estrada sorin, la'o ain sira-nia fatin mak zebra cross ne'e. Lei la autoriza para atu la'o iha sein zebra cross. Estrada ke la iha zebra cross. Entaun zebra cross ne'e ninia funsaun ba ema la'o ain sira. I nune'e ba ema kondutór sira. Wainhira sira besik ona tama atu tama iha zebra cross, sira ninian be velosidade ka, halai ne'e ninian be kilometrajen ne'e tun. Tanba iha oin ne'ebá iha zebra cross. Signifika zebra cross, ita-nia sidadaun sira la'o ain sira ne'ebé maka hakat liu zebra cross, motorista ka ou kondutór sira tenke respeita ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka la'o ain sira. Signifika ita para, hein, no ita-nia sidadaun sira la'o ain sira ne'e hakat liu ka ultrapasa tiha zebra cross, ba tiha estrada sorin, maka ita foin ida ne'ebé maka hanesan kondús kareta ou motór ne'e la'o, kontinua la'o. Ne'ebé, ba sidadaun sira ne'ebé maka uza zebra cross mós hanesan. Wainhira atu tama ona iha zebra cross atu hakat liu estrada sorin ba estrada sorin, uza zebra cross ho didi'ak maka ne'e. Kuandu tama iha zebra cross ne'e, atensaun, hateke liman loos no liman karuk. Para atensaun, movimentu seguransa rodoviária, liuliu movimentu transporte sira. Para depois bainhira atu hakat liu zebra cross ne'e labele iha envolve asidente ruma ne'ebá. Se ita-nia sidadaun sira barak liu mak ne'e, kada vez sira ultrapasa zebra cross, balu hala'o la'o neineik liu, i balu fali piór liu ke sira ultrapasa zebra cross, maibé sira lori ho telemóvel. Ezemplu, telemóvel ne'e sira telefone hela. La'o neineik. Signifika sira-nia atensaun ba estrada ne'e ladún másimu. Ladún másimu tanba saida? Wainhira sira atende hela telemóvel, i sira mós koko atu ultrapasa zebra cross, ne'e labele. Ne'e sala, ultrapasa zebra cross ne'e. Wainhira tama ona iha zebra cross ne'e atensaun másimu. I depois, iha artigu 95 ne'e mós ko'alia. Sidadaun sira ne'ebé maka tama ona iha zebra cross ne'e la'ós la'o neineik, maibé tenke la'o lalais. Lalais tanba saida? Se nia la'o neineik maka nia kria ona engarrafamentu. Kria ona engarrafamentu, impede atividade transporte sira ninian. Tanba ne'ebé ita-nia sidadaun sira barak maka ladún komprende kona-ba uza zebra cross. Se uza zebra cross ne'e maka zebra cross iha hela, mas ita-nia sidadaun sira la hakat liu husi zebra cross. Sira hakat liu fali dalan ida ne'ebé maka la iha zebra cross. Iha lei mós hatete, iha ninia selu multa ka koimas mós ba ema la'o ain sira. Hahú husi 1 dólar to'o 6 dólar ba ema la'o ain sira. Se enkuantu sira akat liu estrada maibé la uza zebra cross. Ida-ne'e ninia be koimas ka selu multa ba ema la'o ain sira. Maibé na realidade, iha territóriu Timor-Leste seidauk aplika tanba ita-nia kondisaun sira, ita koko atu halo oinsá maka liuhusi atividade hirak ne'ebé mak oras ne'e daudaun ita halo, ne'e parte hanesan edukasaun sívika ba ita-nia sidadaun sira. Para depois ita-nia sidadaun sira komprende. Komprende, la'ós komprende de'it to'o ona. Komprende tenke halo tuir. Ida-ne'e mak loos. Tuir loloos kondutór sira ka motorista sira, kuandu haree ona zebra cross ne'e, ne'e sira komprende ona, atensaun ona. Para, la presiza hakerek stop mós sira hatene. Mas komu ita-nia sidadaun sira ke barak ke mak la respeita ita-nia ema la'o ain sira, ke tempu ne'e akat hela zebra cross, entaun letra ida stop ne'e hakerek ne'ebá para motorista sira ka kondutór sira obrigatoriamente tenke para. Para i depois fó tempu ba ita-nia ema la'o ain sira akat liu i depois maka ita kontinua. Ida-ne'e maka sinál de letra hakerek stop ne'e. Stop ne'e ba ema motorista ou kondutór sira para atu para. Iha momentu ita-nia ema sira la'o ain sira ultrapasa ka ou la'o hela zebra cross, obrigatoriamente motorista ou kondutór sira lori kareta ou motór tenke para, obrigatoriamente. Tanba funsaun husi faixa rodajen ka zebra cross nu'udar área ida ba peaun sira hodi la'o, tan ne'e motorista sira tenke komprende no kumpre sinais tránzitu ne'ebé eziste. Nune'e mós peaun sira ne'ebé atu la'o daudaun no hakarak hakat liuhusi faixa rodajen, tenke la'o iha faixa rodajen ka zebra cross nia leten, nu'udar fasilidade sinais tránzitu ne'ebé iha ona. Tanba ne'e, motorista sira tenke fó prioridade ba peaun sira ne'ebé la'o liu, bandu atu labele halo lian apita, ho intensaun obriga peaun sira korta faixa rodajen ho lalais. Ba semáforu ne'e, ba mós iha orientasaun ba ema la'o ain sira ne'ebé maka ultrapasa zebra cross ne'e, uza zebra cross. Iha semáforu ne'e, ne'e iha ne'ebá ba ema la'o ain sira. Orientasaun ba ema la'o ain sira iha kór rua. Kór kinur no mós kór matak. Kór kinur no kór matak ne'ebá, iha ne'ebá orientasaun ba kór kinur no matak ba ema la'o ain ne'e, iha ne'ebá kór ema. Kór ema ou mean, kór ema ou matak. Kór mean ou ema signifika orientasaun ba ema la'o ain sira tenke para. Ezemplu, se iha leten ne'e, iha ne'e semáforu, iha parte leten no mós kraik. Se sidadaun ne'e hamriik iha kraik, mak nia hateke mai iha semáforu ka lampu merah ne'e, iha parte leten ne'e, iha ne'ebá kór mean, ema ou kór mean signifika sidadaun sira ne'ebé mak koko atu ultrapasa zebra cross ne'e tenke para lai parte kraik. Tanba orientasaun ne'e katak mean ne'e signifika orienta pa para. Para tanba saida? Se orientasaun ba ema, semáforu ne'e orientasaun ba ema mean, signifika orientasaun ba transporte ne'e matak. Entaun kareta nia movimentu, motór nia movimentu la'o hela. Ne'e signifika sidadaun sira tenke para. Se bainhira maka semáforu ka lampu mean ne'e, kuandu hahú ona mean ba transporte, entaun mosu iha semáforu ne'e, ba orientasaun ba ema ne'e, filmajen ema ou azúl matak, entaun ne'e orientasaun ba ema la'o ain autoriza bele ultrapasa. Entaun, ba sidadaun sira ne'ebé maka hakarak koko atu ultrapasa zebra cross iha semáforu ka ou iha lampu merah ne'e, ne'e okos, entaun sira labele de'it haree iha transporte nia movimentu, maibé precisamente tenke haree mós orientasaun husi semáforu ka ou lampu merah ne'e rasik. Para depois labele halo konfuzaun ba sira. Se sira la komprende ultrapasa ou la atensaun ba iha semáforu ka ou lampu merah ne'e, maka sira bele konfuzaun iha ne'ebá, bele mós hamosu asidente iha momentu ne'e. Tanba saida, kada vez sira konfuzaun hela, autorizasaun ba kareta la'o, maibé orden ba ema la'o ain para, maibé ema koko atu akat, entaun bele hamosu asidente ne'ebá. Tanba ne'ebé ita liuhusi atividade sira ne'ebé mak ohin loron ita halo ida-ne'e, ne'e hanesan parte edukasaun sívika. Ou hanesan mós sensibilizasaun ba ita-nia sidadaun sira. Para hodi bele komprende. Hodi komprende signifika la'ós de'it komprende de'it, maibé komprende no halo tuir. Kona-ba asidente hotu-hotu ne'e nafatin iha Kódigu Penál, artigu 140. Omisídiu neglijente. Omisídiu neglijente, bele kanek, bele tohar, no mós bele mate. Iha ne'ebá depende ba grau asidente ne'e rasik. Ne'ebé ne'e krime, ne'e la'ós be infrasaun be atu selu fali multa. Mas kuandu sidadaun sira envolve asidente, parte rua envolve asidente, maka hanesan la kanek todan, kanek kmaan, ou ka la kanek, entaun depende ba parte rua. Ida vítima ne'e ou tan, ida ne'ebé mak xoke. Kuandu konkorda sira hakarak rezolve família, hakarak só sai moruk ka, ou atu tratamentu tuir kapasidade ida ne'ebé mak xoke. Kuandu parte rua konkorda, kada vez bele rezolve. Mas kuandu kanek todan ona, tohar no mate, ne'e labele rezolve ho parte rua konkorda atu selu ka fó osan, labele. Ne'e bele, meiu sira-ne'e bele ajuda para sira bele rezolve, maibé prosesu ne'e nafatin kontinua to'o iha tribunál. Zebra cross ka faixa rodajen ne'e marka estrada ho tinta mutin, ho naruk metru 2 ho balun, no luan sentímetru 30. Ne'ebé iha funsaun atu fó sinál ba transporte sira hotu, hodi redús velosidade, bainhira iha peaun sira la'o iha zebra cross nia leten. Baibain zebra cross halo iha estrada públiku, ne'ebé iha movimentu ba peaun sira barak, hanesan eskola, edifísiu, supermerkadu no merkadu sira. Tuir Lei Kódigu Estrada númeru 6, 2003, artigu 95, ko'alia kona-ba bainhira hakat liu ba faixa rodajen, no bainhira ema ne'ebé la halo tuir regra ne'ebé hakerek ona iha artigu ne'e, sei selu multa husi dolar 1 to'o dolar 6. Maske durante ne'e seidauk aplika koima ka selu multa ba ema ne'ebé viola lei kódigu estrada, liuliu ba zebra cross nian, tanba presiza servisu hamutuk husi parte relevante sira, atu sensibiliza di'ak liután lei kódigu estrada nian, atu nune'e ema hotu bele hatene di'ak liután kona-ba funsaun husi sinais tránzitu sira.